Dolamara Lokhimon Ashram isi kangthir et lapen isi ka chethang klong Hemphu Lokhimon Adovan along Sarkar pen mate Assam Chief Minister ahin pen penang an akirap pajir ponlo Hemphu Lokhimon Adovan along Sarkar pen mate Assam Chief Minister ahin pen labangso ashram anso se ke pachingthor ponjipura towar pen chenglok open stage boundary wall kijona lang lapen Hemphu Lokhimon guest house itami kimrang ponbomlo Lason thak thaksi sok phek e ang long halong sitami Hemphu aboha sitami ki kim kerang pon pangcheng pon bomlo lapen duar bagori constituency local MAC Richard tok bia hin pen sitami public toilet ringwell pen danglok towar lapen prek jam kaching thora sai sitami claim pon bomlo labang so di malong ko ansi kaching thora sai ki claim pon ma lapen ko analiralon ki doma pupen karbiang long life abitung atum pen kahumri dam peto damlo Bangso alam theni litum Karbiang Long Life staff reporter Bikrom Teron Hinpen Arju Ponlona. O Kardom Karbiang Long Life kelang ratum doan. Pini niltum Karbiang Long Life pen ladak nili non karja babangke Duar Baguri constituency ke parlu pon. Jase met Duar Baguri constituency kache thang plong. Ajo ini lake litum dak Dolamara Tabangso Lokhimon Kardom Kardi Saihem ajo ini lo. Labangso Lokhimon main labangso arnam kadom gadi asai hem ke hala hello mondir lo lapen labangso mondir along labangso Lokhimon Adovan along kai ki mata ke pangkhir melur ke kai pencheng lo arna marni ke talon pon arona tang pencheng lo Hemphu tum do an labangso a residence lo lon nilip ki bangke lapen labangso dak notice board ke hang pon labangso which is visiting hours two Hemphu's resident pusitoglo morning manke adap baji troxy pen baji krisi anlo lapen arning ang sam por banke baji hini pen baji pli an si visiting hours mate Hemphu's atumhan mame keso Q&A pen chenglok mame jong si arnam ason ke Charlie ji mate kachini ji mate ke talon pon ji aron atang doan same alang litumen chi ji thanji polote Hemphu labangso residential along se alang litum baing nang po visiting hours sa taklo lapen nilipi labangso atowara prang bangke prang pen lang namlo pulote labangso towara bangta prang bangke lapuson si longle si hut poi pai lapuson si atowar dolo sitame an susi Hemphu doan mate Hemphu residential an susi ke pangthirji an susi ke palang meji phansi alang li dag local MAC Richard stock bi ahin pencil labangso interlocking labangso atowar akik selampon lo lapen isi ilitum ke Charlie pon nangji ilitum karbietum anutin da ke Charlie pon nangji akenang sot ke pangthir hello kangthir hello cleanliness is next to God putang delo pot ana madowan kalidet positami ilitum ehem erit ke pangthir nangji penchenglo hitikulat mate elong ri ke pangthir nang penchenglo lailo ilitum Hemphu doan mate Hemphu labangso residential atowar lain khala kwana kelang me lapuson si alang itum atowar akrong tin lapuson si alang itum mir penchenglo asona thengpi kelang me thengpi penchenglo alang itum ladak ke pangthi rajai meksita me ani wangsi karkok lapen ladak ke nili kopine keter ke achet abed nilitum thek ponlong le Karbiang Long Life penstame lapuan ke pangthir lapuan alang litum ke kroy lapen laposan alang litum ke klempon me piglo lapen nilitum Karbiang Long Life penstame apini labangso ladak Dolamara labangso kache thang klong ni hang ni jang pen kache thang nai labangso Dolamara labangso Hemphu Adovan long an sinilitum nang humri lo lapen nilitum nang humri pen nilitum penang an ladak aprang melang namlo pen nang an kaching thur nilitum thek pololo Dr. Himonto Biswa Sharma Chief Minister of Assam stame batahini dang nang humri lo lapen alang lip kap sarkar pen penang an crore scheme alang litum dak claim pon lo News report Karbiang Long Life